Mexicana, el patricio Juan Pablo Duarte. ¡Que viva la patria! ¡Que viva la patria! ¡Que viva Duarte! El himno nacional, vamos a cantarlo entre todos. Vizcayano valiente, nuestro canto con viva emoción. Y del mundo a la paz ostentemos nuestro grito glorioso. Salve el pueblo intrépido y fuerte, a la guerra a morir se lanzó. Cuando el médico reto de muerte sus cadenas de esclavo rompió, ningún pueblo se libre merece si es esclavo imponente y servil, si en su pecho la llama no crece, que tembló el heroísmo vil, más quisqueña y lógica y brava, siempre activa la frente alzará. Que otras tantas en libres habrán. Unidos aquí como una sola persona, porque somos un solo pueblo, y en Duarte debemos mantener siempre la unidad. El pueblo dominicano ha sido bendecido porque aquí está en el escudo las palabras del Creador. Así somos nosotros, duartianos y dominicanos, unidos y amados todos. Así es que en las palabras sacrosantas de Duarte, Dios, patria y libertad, sigamos unidos. ¡Viva Duarte! ¡Viva, viva Duarte! El Instituto Duarteano de los Estados Unidos, todos aquí, nos encontramos para rendir tributo en el 209 años del nacimiento de Juan Pablo Duarte, en la estatua que se erige aquí con su figura, para honrarlo, porque los dominicanos debemos nuestra nacionalidad a ese hombre, a esa mente fecunda, a ese dominicano que es el más puro de todos, que concibió que con su sacrificio y con el bienestar que podíamos lograr junto con otros grandes duartianos, Sánchez, Mella y muchos otros, podíamos tener la república que hoy tenemos. Y por eso un día como hoy nos encontramos aquí en Nueva York rindiéndole tributo en su nacimiento a Juan Pablo Duarte. ¡Viva la patria! ¡Viva Duarte! ¡Viva la República Dominicana! De su república, y él dijo las palabras, donde quiera que yo me encuentre, la causa de mi patria será la causa del honor y del decoro, y siempre estaré dispuesto a lavar su enseña, entiéndase su bandera, con mi sangre. Y los acontecimientos que hoy se expresan aquí demuestran que la sangre de nuestra patria está representada en cada uno de nosotros. Dios, patria y libertad. Bueno, el nombre de Duarte es sinónimo con la dominicanidad, y donde quiera que está un dominicano, está la patria y está Duarte también, porque Duarte es el padre de la patria nuestra, y quien elevó ese proyecto que hoy se conoce como la República Dominicana, entregándolo todo, sus bienes, su propia vida, en el exilio, pasando vicisitudes, para que hoy nosotros podamos llamar a la patria que nos vio nacer, la República Dominicana. La página de espectáculo y entretenimiento más actualizada. Viva expresión de dominicanidad. GenteRD.com